Hello. Music track kha chu kei ka mamaw naw a. A hmasa takin Pathien inpakin um sien la. Vawisun ni HSA Day kum 2025, vawi 87-na hmang dinga hung khawmtuhai popo chibai ka buk cheu a. Chun conductor inzaum tak le vawisun nia Phainuam khawtlang Village Council ṭhuoituhai le Sinlung Hills Council-a ka thawpui Chief Executive Member Pu Ricky Lalremsanga le Organizing Board Committee le hun ser mi hmang pektu le vawisun nia HSA General Headquarters tieng panga ṭhuoitu Pu Thangngur khawm hmel ka hmu a. Chun mi dang dang, ei guest artist le hi lai stage-a mi poimaw an hming ei lam nawhai khawm in renga chunga lawmthu ka hung hril hmasa ni sien la. Hril sawt tum naw ngei ta, thu hril thiem ei ni naw leiin ei hril dan ang ang kha a ngai dan, a rem khawm dan in lo thiem ding ni sien la. Ṭha a ti e. Hi HSA Day vawi 87-na hmang ding hin Phainuam HSA unit ṭhuoituhai nasa takin ngaituona an siem a. Kei khawm ieng ni naw inla khawm Pathien zarin le mipui zarin Saiphai biela dingin Sinlung Hills Council-a tlang tlingin ka hang um a. Nasa taka in mi thawpuina, vote in mi pekna zarin vawisun nin in hmaa ngir thei ka ni ti hi chieng takin ka hriet a. Vote ka hmu ṭha leiin lawmthu ka hril bawk cheu a nih. Hi HSA Day ei hmangna ding hin lungril nasa takin ei seng a. Sum a hmasa taka ieng po ei thaw ding khawmin sum ei mamaw hlak a nih ti ei hriet a. Chu chu Organizing Board hai indinin Saiphai HSA ṭhuoituhai le ruohmanna siemin Phainuam HSA unit ṭhuoituhai nasa takin ruohmanna an siem a. An thei ang angin sumhai an hang dap khawm a. Kei khawm ka theina zawna chun ka tlansie chuong naw a. Chu chu kha kha i thaw ngai a nih, an mi ti ang thaw thei naw inla khawm vawisun ni hin program hmang thei dinga hma ei lak lei hin Pathien inpakin um sien la. Chun Organizing Committee hai hi ngaituona hin an sawl zie ti hi vawisun ni hin a takin an lang thei a hi. Tha le zung, sum le pai tam takin seng niin ei hriet a. Stage ropui tak el in lo bawl hai khawm hi a ropui ka ti a, hieng hi chu ral khat an thawk khawmin kan hung beisei phak naw a nih. Silpaulin lo zarin ta, bung phutin silpaulin sunga dum drakin ṭhung ei ta ti hi ka hung ngaituo dan a nih a. Innui khi var varin, ha var zurin maw. Kha kha ka hung suongtuona a nih. Amiruokchu stage inhawi takin in lo bawl a, a ropui ka ti khawp el a. Fan, table fan le iengkim in lo siem a, an hawi ka ti khawp el a. Vawisun ni hin Pathien khawmin mi hrethiem sien la, hieng hin khawmuol hi sie zing sien la. Zan le vawisun ei program hmang zo hma po chu hieng hin mi sie pek la ti hi ka lungril lo ṭawngṭaina a nih a, nakie ta inthawk khan. Vawisun cultural lam ropui tak tak ei en ding a ni bawk a, ka phur a, ka lawm hle a nih. Chun hril nuom tam tak ka nei a, Sinlung Hills Council member-a in mi hang tlang tlingna hin vawisun nin mipui hmaa educated person ka ni nawh, lekha thiem tak ka ni nawh. Amiruokchu indikna, ringumna a poimaw a nih ti hi hang hre thar nawk inla. Fund tlawm te te ei neihai khawsunga ei hmang ṭangkai chun thil ṭha tak a ni hlak. Fak ruk hi ka thil thaw pei zawng le ka rawngbawlna a ni ve naw a. Pathien zarin term hmasahai khawtlanga Village Council President hai chelin nasa takin rawng kan bawl a, thawpuihai mi tlawpnain khawtlang hmasawnna tam tak khawm kan lo intlun ta a. Vawisun ni khawm hin Sinlung Hills Council member-a in mi tlang tlingna hin sum tlawm te te umhai ringum takin biela inhmang ei tih ti hi mi hrepui unla ka nuom bawk a. Chun volleyball court khawm Phainuam khuoa ei la nei ngai naw, voi khat khawm ei la nei naw niin ka hriet a, Saihapui vi khawm ni sien la. Court ṭha tak, ei CM khan double a mi ti pek a chu, double hi chu a ni naw a, single saw. Sinlung Hills Council fund-a inthoka ei siem a ni a, pakhat hi Village Council Phainuamin an buotsai, an siem a ni ti kha ka hang hril nuom a, a lo hriet suol met a, amiruokchu a mi zuk inpakna khan lawmthu ka hang hril ni sien la. Ama hi ka makpa a ni a, Zote makpa ni leiin ka makpa a ni. Ei CM hi Saiphai biel makpa a ni ti kha lo hre tawp unla ṭhang a tih. Chun ka hril nuom nawk pakhat chu inchuk lai hai ta dingin ei CM-in thu ṭha tak tak a hung hril ta a. Inchuk lai haiin iem nu le pa mawphurna ei nei ti hi vawituk ni hin, vawisun ni hin ei ngaituo ka nuom. Nu le pa hin nei chuong a liemin ei nauhai school an min kai tir naw ni ti hi hre ngei ei tih. Ka naunu, ka naupa school ṭha um sien la, mihai hung ang ve sien la, ṭhangna hung nei sien la, nakie le sungkuo innghatna, a nu le pa, u le nauhai ta dinga malsawmna intluntu ni sien la ti hi nu le pa beiseina a nih. Vawisun nia naupang fe khawmtuhai inchuk lai day a ni angin tlawmte hung hril tum ka ta. Pawl nursery-a inthokin ei ṭan a, nu le pahai chun ka naupa hi first division-a pass sien la tiin lungril takin, nasa takin ṭhang an mi khaw pek a, monthly fee, exam fee tam tak, lekhabu manhai khawm ni raw se, sengso tam takhai sengin nauhai an mi enkawl a. Chutaka chun ei hang inchuk a, pawl 10 ei hang exam dingin exam centre innghatna khuo ei lo ni naw lem chun khaw danga exam dingin pawl 10-a inthokin ei hang suok ṭan ta a. Khataka inthoka nu le pa lungril a hung sawl ṭan nawk an ta. Ka naupain exam sung khaw lam inhluo sien la, inhluo man iengtin am intuok inlang, a inhluo sunga a fak a dawn ding le a hmang dinghai iengtin am ngaituo lang tiin nu le pa lungril a sawl hle hlak a ni ti hi vawisun nia inchuk lai fe khawmtuhaiin ei hriet a poimaw. Pawl 10 ei hang pass a, higher secondary ei khaw um naw lem chun 11, 12 inchuk dingin khawpui tieng ei hang pan nawk a. Chu hmuna chun ka naupa, ka naunu hin khaw lam inhluo sien la, inhluo man iengtin am intuok lang, iengtin am a inhluo sunga a fak a dawn ding, a sengso ding hi intuok ka ta tiin lungril nasa takin nu le pa hin lunginrim pumin nauhai an mi enkawl a ni ti hi ei hriet a poimaw. Nu le pa tha ringa hmun dang khaw danga khawpuia ei inchuk a, einiin ei nu le pain an thei ang anga an thaw suok, sum le pai an mi thawnhai, zil hawpna, zu dawnna, dithai inchawkna ei lo hmang hi ei thaw ding a ni nawh. Vawisun nia naupang fe khawmtuhai, chuleiin chun ei nu ei pahaiin ka naupa, ka naunu inchuk suok sien tia nasa taka an thil nei popo an fak inhnik khawm fa thei loa, nau le tehai ta dinga an thawrimna an mi thawn ang ang kha ringum takin, indik takin hmang ei ta. Chu chun Pathien mal mi sawm a ta, a inchukna khawm inchuk suok ngei ei tih, graduate ngei ei tih ti hi ka ring hlak a nih. Vawisun ni hin a hminga BA, MA ni mei mei tum naw ei tih. Chakma tieng pang chun, Chakma tieng pang chun einiin vawisun nia hun ei hmanga a hlimhlawpna ringawta ei ngaituo a ni chun hi hi chu ei fail der ding. Chakma tieng chun a rukin MCS an hung hau ṭan a, officer lien tak tak an hung suok ṭan a. Nakie le Mizorama office popo hi a head mi hung chel pek ei sien la, Chakma thuneina hnuoia ei um ding ti chieng takin an lang. Chuleiin chun vawisun nia inchuk lai fe khawmhai hi cultural dance, volleyball, football ringawt kha ei ngaituo ding a ni nawh. Ei ngaituo ding thupui tak chu inchukna tieng pang hin ram, hnam, khawtlang siem lang ti hi ei ngaituo dinga ka dit em em a nih. Kan rethei a, kan inchuk thei nawh ti naw ei tih. Mi hrang lo fe tam takhai kha meihawl raw pum damin, inhlawfa chawp damin an inchuk a, Pathien mal a sawm a, an thawrimna mal a sawm a. USA foreign ram hla tak tak an lut a, ṭhuoitu lien tak tak an zu ni, an dam sunga ding chun ngaituo an um ta nawh. Vawisun nia hi laia inchuktuhaiin thaw mei mei nun ei nei a, ei inchuk mei mei a ni chun ram hla tak tlung naw ei tih. Chuleiin chun ei nu ei pahaiin an thei ang anga an mi hmangaina, an nauhai ta dinga an lungril sengna hi inseng tlawn tir loin taima tak, ringum tak, indikna chelin inchuk ei ta, ei ram, ei khawtlang, ei hnam ei siem ṭhat tum ding a nih. HSA hi Hmar hnam feelings-a fepui a ni naw a, inchuk lai pawl an nih ti hi ei hriet a poimaw bawk a. Chuleiin chun HSA-in ei thaw ding khawm politics-a ei inhnel ding a ni nawh. Ṭhuoituhai khawmin politics-a ei inzawr ding a ni nawh. Inchuk lai ei ni angin ei inchuk lai, ei neka naupanghai, ei neka chung harsatna nei, admission thaw thei naw, iemanihai lo um a ni khawmin khanghai kha dapin thuneituhai ruoiin hma ei lakpui hlak ding a nih. Inchuk laihai hmasawnna ei ngaituo ding a nih, ṭhuoitu ei ni chun. Vawisun nia HSA ṭhuoituhai hin inchuk laihai zawrin politics-a ei inhnelpui ding a ni nawh ti hi hre bawk inla. Kei khawm HSA-a Saiphai unit-a term li president ka lo chel a. Sinlung Joint Headquarters-a treasurer term khat ka lo chel a. Chu zoa NGO tieng panga YMA tieng ei inhmang nawk a. YMA hai ei inhmang zo tieng panga khawtlang mipui ditsakna zarin Village Council tieng ei hang chuongkai a, Village Council ei zo a, Council-a hai mipui ditsakna zarin ei hang chuongkai nawk a. Ieng leiin am ei ti chun, indikna, ringumna, taimakna le hmangaina a poimaw a nih. Ieng angin lekha thiem, thiem over ni inla khawm indikna, ringumna ei nei naw chun, fak ruk ringawt ei thaw chun ṭhuoitu tlak ei ni nawh vawisun ni hin. Chuleiin chun indikna, ringumna chel tlatin HSA vawisun nia fe khawmtuhai hi hlimhlopna ringawt ni lo, naupang ei ni sung hin chu bielpa bielnu ti khawm hi ei hriet a ṭul nawh. Nunghak tlangval bielpa bielnu a inhnik lo inchuk suok hi an tam an ta. Nuhmei pasal innei mei mei hi ei thaw ding an ta nawh vawisun ni hin. Inhmaw um nawh. Ieng ni bar loin nuhmei pasal ei innei a, belte le, bebelte le, bubelte le haihawtte ei sawm a. Rap ina ei um a, silpaulin chunga ei um a. Hmasawn an tak, ram le hnam hmasawnna um ngai nawh. Chuleiin chun, chu chu ṭawng ṭha naw ei hril ni loin, hma ei lakna dingin inchuk laihaiin vawisun nia inthokin ei inchukna nasa nawk zuolin hma la ngei ta, tum neiin, tum nei ei tih, nuoma inchuk ding a ni nawh. Footballer ni ding khawmin lekha thiem a poimaw ta. Huon ram nei ding khawmin lekha thiem a poimaw ta. Thingrai huon nei ding khawmin lekha thiem a poimaw ta. Chuleiin chun ei inchukna khan ringum takin thaw ngei ta. Keima kan todelna ding, ka tluk ka hmang theina ding bekin inchuk ka tih tiin ei nu le ei pahai ta dingin ṭhang la nawk ei tiu ti hi ka hril nuom bawk a nih. Hril nuom tam hle sien la khawm, ka hril sung khan in theida zawng mani, nu le pahai theida zawng khawm ni sien la, ka lo hril pal a um a ni chun mi ngaidam unla. HSA vul zing raw se, ka lawm e.